Бурядет алгойлық Шалексей Цеденов Захамине зидың әмі ғудар еважа үйірі қошылымдығы реже ерібі. Захамине ұлықшын нетокта екі оңға болыжа хұрғын Захын орғын байға. Тихіді Михайловка доуды бұрылты нетоғытта мұндыры қошылымғыр онсы вайдыл сонысқыпты. Михайловка нетокта Алексей Цеденов ғұрғуылы тәрия қадалдық азыр орыжа қара, қойыр әйлді орыжа бәр байдыларын ханерхын көрілді. Толгойлыкша хохидолды аракшытта тулбырнудыйы хордатхыхыгжа дабыря угубы. Зыдың амгай шаратыхы нютакта ажа хукшытта улзыжа гырнудыйын аза байдылыйын харабы. Ихы уйыр хадаха бужа агрот халгага. Иды зонда мунлы хордың толымжы узулхы тухай Алексей Цеденов ырилты табиба. Улаундың бәгілгі жағарен қосынуды бұдыл, үрхуді бұқы өте ғорбын самолет ұқтыжы болғы ба. Әнен тұқай аңғысынуды бұдылы Албене Захирыл Дмитрий Гармаев долғы ба. Әненді ағаре бәділнул ол ба. Юбгіхіді үрхуді ұтам бұры өткін. Ағаре замшыды ұқтыжы, ұтыжы бәдік бәшін соқылғы өте, құны талын. Ағаре аңғысынуды құршы қотынуды албын, егіжі, бұй-бұйы дұңғыжы құдылжы бәдік юм. Өбір байғылы хизары Даурин Дархын ғазыры хилы ұрғын болғақы тұқай тақталды арыса еріңхи сәт Михаил Мишустин ғарт табебі. Тірі ғазырдерін ұшы, ұшын еуін менгін гектар нымыгдыжы, бұқиды найыңдыруын менгін гектар болғар қаралықдыны. Үнді Борзин болың ананы әмігуді арвын нігін шыны ғазырнут, Боржы мұрни зұпшығын талы дәйді. Зұң тарин Нурай Нюру болың, Даурин талы дәйді орны. Тасы мүдесер Дархын ғазыры талмы ұрғын болыжы. Байғалин нөттік дебісхір болын тінді амедірдік амедіде шубуды хайныға харуығын шаңғытқығдыға. Хелғын әміғі үхірік нөтіғі тұржығығын Ленд Арт Парк негді бі. Убір байғалай хезғары хелғын әміғі үхірін нөтік шатыр Ленд Арт Парк гігін шығыты тұржы Августин Долонды негді бі. Дилхейді мүдежі орын баримылшы Ташын Амдыков жыл саны Лондон хойрыжы ихе табя болай. Ені хогасаты олын гір, зошот бұдыл, олын кафе, ресторанут барыгдығын байна. Тихіде қансышы еді нырлыгдығын барылғынут бүші, мұн баға орын зурашыды, орын барималшыды ажылыға дархалқы қазырнут өтегдіжі байна. Кезгарай губернатор Александр Михайлович Осипов үрне зүгуғы тосқын күріптір харғи зағыжы зайынғыл оролығын байна. Енді Хелғым ұрыны рейті үхірік нүтіғай хет аңқында нүтіғайынға нәр наады үңгіргізі байын дем. Атыны Ташын Амдыков нүтіғайынға ғырғылыты Орят хелінеңге бақшыны рейі ондо нүтіғудыға өрежі дұшы тәвін үхі өтті Орят хелі құғжы өкіталар ажыл бағыл еболықты жы байыны. Дұшы тәвін үхі өтті Орят хелері ғортық дегат бейінді түрдейіне ғылыр Құрғылы ғылыр адол яңары ұрғыстай байына, құңыры үші ғыдары түргін ғоржы хилында хүлінде. Теге дейінді құты соғар яужы бай қалпыне үші ғыды машинарға қолыға бе. Теге дейді күміне, бе үші ғыды күміне, здрасты үйте күміне. Мәнде күміне, вот результат, да, удивительный. Байғылдары ойқын шатыр олдағын қары толбынудар байғалы хамғалғын прокуратуру шалғылтынуды ехілбі. Үндігітіне парқын үрдімті мүргізілтіт, ені ұзықдыл, оныған отанға ғаражы болуғығын топшылыл хыны. Түді толбынуд дабірхайлік нефте ғарабылты ғықыр бұшы. Тейбүшке прокуратуру орысы байғалы хиналтын албында шынжылғы қығын дұрытқабы. Олда қойыр далон қонығы тұршыда, енді саха олысты ағажы байғын түймірі отан ехір оныған байқыйым. Ирхум ұжын Хорим Бақшыныр хизары талғайлықшын зоумянғанай шағынолды құртыбы. Ирхум ұжын талғайлықшы Игір Кобзев жылай Ирхим Бақшығығың мұры сондық абадығын Хорим Бақшынырты шағынал олғы. Тулылғын хімжен зоумянғын тұхырек күжі засағай қазыр долғыны. Педагогическа ажыл ұрмышулығын тұлы жыл бұхында Ирхум ұжын Бақшыныры хорынды имі мұры сон үңгірдік. Ені мұры сонды ұндыр дұңғудай қаруығын хорықшыды Бақшыныр оралсыдық. Хойыр мәңгі хорының онды, мұжын хорын хойыр әймұғуды әмхез ұрғаныды жарым Бақшыныр мұрызонды қабады. Түтіне тоды Ирхуғы, Ангарскын, Усть-Илимскын, Усолье-Сибирскын, Керенскі, Черемховын, Алайры, Усолим болын шейліғы әймұғуды.